Te ikkunu indi ekkena barendi lungi mane mui. Ye tin tala ugure agede so, ye tin tala ugure agi. Te dup dup guri degotte iyani olode building, iyan Haldwani. Ei pijedi olode mon age, tar poredi Nainital jebong de hakkene ami. Ekkan helicopter degongor. Ibe hotel-lo ai, ama hotel-lo. Indi sango age, tar poredi ye third floor-ot lift sidiyan age, lobby age nijo. Te bidiredi ikke gurinei degede ai, undi ham gotton manye ek dagi. Te location an dol age, ye fifth floor ot agede ikkunu ami. Haldwani, Uttarakhand. Virat Production se ganno siyong. Dol oye. Te review gurim ekkan jat bujine dole guri review gurim. Se bade ase review an. Te indi ek hotta moddedi buji ebar age, tar poredi undi iyan olode fifth floor ei hotel-lo. Te monun olode ekdom 180 degree sero hittedi mane scenery age. Mon ai. Te indi city an olode iyan Haldwani, Uttarakhand-ot. Hintu ekkena temperature gorom age hintu, thik age. Indi bujibar seating arrangement. Olode buffet breakfast donne, hi hebe sili ap, hintu bek vegetarian. Non veg nei, hintu oi ekko dinei hissu hei nw parong mui. Bana lassi heyong, juice heyong. Uboni bile chargeable. Te ikkunu ami jer Kainchi Dham hoide ai, bangedi Nainital thebo, Nainital cross gurinei Kainchi Dham. Te sittun te ecche bile return age via Bhimtal, uni oi Nainitalot stay. Te Haldwani dol age, hintu ekkena temperature bej age, gorom age, idu sangadik gurinei. Bhimtal oni oi se Kainchi Dham ekkan jaga agede, sidu jette. Ittun mane traffic no ole bile 2 ghonta lagibo. Te mono podot jikke gurinei bange dene left right thai. Te denedi olode mane dogan togan, hotel, restaurant seni bej saide ai. Te indi do mon age, so indi mon age. Te sikke gurinei jer ikkunu. Iyan olode Uttarakhand. এই মিঠা লগনতে, ৰূপালী জোনাকতে, এই মিঠা। Pottan sangadik gurinei dole maintain gocchon, edok mon muro jaga done oyo idu. Te ikkunu Bhimtal goda agede, Bhimtal Lake, siyan ami libongoi, ittun aro 1.5 hoite 2 kilometer mane aro bagi age se godagan. Mono sere goda, sangadik guri mane prakritik jinis, sade gom jinis. Te iyan godan olode ittun duri lamba guri jedi ai. Te iyan denedi. इसके बीच में एक एक्वेरियम है, वो सामने देख रहे हो? अच्छा, अच्छा। पत्थर के ऊपर बना हुआ है। इसकी खासियत ये है, एक्वेरियम कैफे बन गया है यहाँ पे अब। अच्छा, अच्छा, अच्छा। Okay. Te Bhimtal godan sero hittedi mon natural. Te indi boat age, boating no guribong ami. Thik age.